барса алкина, военный гарнизон анда орман арасында ені. Шунда барып электик, андала барақ, мені как что-то мені өткен малайлар арасында мақтай тұрған тапуға көрген бір командир. Шайтып, молодцы командирлар курсына тип, мен айтам, 4 класс білім білен нейінде командирі сменять. Нет, с тебя выйдет дейді. Шайтып, алып өріп, анда өзіміз бүрене ормандан ташып, барак яхап, анда 6 ай мен шул нейінде курс. Бүрене менге 1-2 реттен бардым да, курс қалғаш, оқуыда болдым енді. Командирлар, молодцы командирлар курсында. Шунда оқуды бетіп, мені мына Оренбургский облыстағы Тоске деген лагерьге алып кеттілер, военный лагерь. Гайзулла Мөхәммәд улы Әбелүзин, һугыш һәм хезмәт ветераны. Утлы яудардан имен аман сыққан қаһармандарның береһе Гайзулла Әбелүзин бынан 74 ел элек үткән вакыйгаларны яңынан кисереп, уе менән янә яшьтәшләрен барлай. Үзе кеүек 26-27 елгы тиҫтәрҙәре күҙ алдынан китмәй. 44 елда яшь һалдаттар инде ныҡлы әҙерлек үткәс кенә яуға ебәрелә. Йөрәктәрҙә еңеүгә ныҡлы ышаныс дөрләгән саҡ. Шулай ҙа үлем һәр яҡтан һағалап тора. 18 йәшлек Гайсуллаға тәү тапҡыр дары еҫен Украинаның көнбайышында барған алыштарҙа татырға тура килә. Западный Бендеровская белән Тарнопольская, Волынская, Ивано-Франковская, Львовская тигән городтарда Бендеровскийлар белән һуғыштык. Передовой һуғыш киткән алға. Бында алар юлда килгән эшелон белән солдаттарҙы үлтереп, в общем, ранен булган солдаттар ҡайлары ҡайталмай бында ятып ҡала. Шуларҙы улар төндә киләләр дә Карпат тауында йәшенеп яталар. Ауылға барып эшмун яһайың, бер әҙәм юҡ ерләрҙән. Гел әбейҙә балалар төн булды ине, төндә киләләр дә без ҡайҙа, сәркәүендәме, нейендә, баяғы барак буш торған өйләрҙә шунда ятып йоҡлай. Төндә килеп, бысаҡ белән салып үлтереп солдаттарҙы. Бандеровсыларҙың үтә лә ҡанһыҙ, рәхимһеҙ һөжүмен иҫкә төшөрөүе бик ауыр, әлбиттә. Хатлыҡ йәндәрҙең хаттин шашҡан аяуһыҙлығынан бик күп иптәштәре Украина ерендә ятып ҡала. Киҫкен шарттарҙа алып барылған алыш шулай ҙа еңеү менән тамамлана. Дошман ҡырылып бөтә тиерлек. Германия еренә аяҡ баҫыу менән һалдаттарҙың тыны ла иркенәйә. Инде еңеүҙәренә бер тамсы шик ҡалмай. Город Берестауға шайтып барып еттек. Город Берестауда зор город, промышленный город. Шунан городты окружайтып алғайныҡ, беҙҙең Первый Украинский фронт китте ары Берлинға ҡарай. Беҙ 6-я армия шул Берестау ҡалаһын окружайтып ятып ҡалдыҡ. Ҡалғайныҡ, өйҙән өйгә, комнаттан комнатҡа һуғыш, урам ауыл һуғышы бит, урам һуғышы город эсендә. Яланда һуғыш түгел бит. Бер комнаттан бер комнатҡа, анда артыҡ бейек өйҙәр юҡ, 5 ҡатлы өйҙә юҡ, 3 ҡат иң күп бейек. Шунан комнаттан комнатҡа немецләрҙән ҡайларында бер нәмә ҡайлар, биш нәмәләрен ташлап киткәндәр донъяһын. Шулайтып, Берестау ҡалаһында һуғышты шитай бөтөп, бер нейҙән эпизод, балалар һорай инде ауылда ла Победа көнө нетен, олатай нисә немецте үлтерҙең тип. Анда иһәп юҡ бит инде, күҙеңде йомоп, башыңды ҡалҡытмай атаң, тейәме, кемәме, теймәйме, ҡайҙа китеп тора. Лишне үҙем 2 немецте күрәләтә, анны өсөн мине аҙыраҡ наказать менем, неттеләр. Бер подвалный помещенияға барып инһәм, 2 немец оружиен ташлаған, ҡулын күтәреп тора. Шунан ҡулын күтәреп торғас, мин бер үҙем автомат алдымда ППШ белән. Ҡурҡышымдан алар икәү, мин бер үҙем, икәүһен дә шунда атып үлтерҙем дә ҡуйҙым. Атып үлтергәс, йәшлектер инде сыҡҡас, нишләп аны мин командирға, Воробьев тигән командир, капитан Воробьевға һөйләнем. Әйтәм, шулай, 2 немецте атып үлтерҙем ана базарда. Әбелүзин, яңылыш эшләгәнең. Һин аларҙы тереләй алып килһәң, һин ҡыҙыл йондоҙ орден алаһың, тип шулай айтып ҡуйҙы. Үткәндәрҙең береһе лә онотолмай.
Илебеҙҙең шанлы үткәнен түкмәй-сәсмәй һөйләп биреүселәрҙең һаны ғына һирәгәйә. Форсат булғанда был хәтирәләрҙә яҙып өлгөрөү зарур. Хәйер, 92 йәшендә лә теҙгенен ныҡ тотҡан Ғайзулла олатай белгән-күргәндәрен яҡташтарына һөйләп тора. Баймаҡ телевидениеһы ойошторған тапшырыуҙарҙа ҡатнаша. Хәтер китабына ла уның исеме индерелгән. Тик уның аҫтында 45-нең 15 апрелендә Бреслау ҡалаһы эргәһендәге бер ауыл янында һәләк булған тигән мәғлүмәт тә теркәлгән. Мин işsiz yatıp 9 günü hoğuş bol 15 aprel günü anda yazılı bit. Hoğuş bitkende min hamanda hangırau gözle görmey aseplet etkip kanturun tilerini kanturun olup atkamın. Штабтан уже үлдетип кагыз жиберген дагана. Мында военкоматка извещение еген. Извещение авылга әшейиме жиберген. Извещение. Мен отпускага мына үлгән. Мына хат белән дә уже һөйләшкәйнек. Шулай хәлде. Без елашып, нәйтеп, тере калган дип, куанышып. Көтөп алған еңеү көнөн госпиталдә бик ауыр хәлдә ҡаршылай Ғайзулла. Әммә йәшлек үҙенекен итә. Яралары тиҙ төҙәлә. Контузия шауҡымы ла артта ҡала. Типһә тимер өҙөрҙәй башҡорт батыры сафҡа ҡайтҡас, авиамеханиктар әҙерләүсе курсҡа ебәрәләр. Һуғыш биткәс тезеп ҡуйҙылар да безде. Тезеп ҡуйҙылар да теге без пехоталар ҡыҙыл вагон белән, алар күк вагон, голубой вагон, авиаторлар. Бер күк вагоны подполковник килде. Килде лә стройда торабыҙ. Ҡарап килә лә ҡулындағы эсписик та бар, ятҡан ерҙе нейе барҙыр инде, шәстен. Шунан миңә килеп етте, ул шәт килеп еткән, анда бер-икәүҙе уже сығарған ине. Шунан теге ҡарайҙар, тегендә ҡарайҙар, миңә ҡарайҙар. Шунан торып, выходи со строя, ти. Мин сыҡтым стройҙан тоже. Мен әйтәм, был бер яҡҡа алып китә икән, әллә һуғышҡа, әллә икенсе ергә. Аптырап тора инек. Шунан теге ҡалғаннарҙы тараттылар да, беҙҙе бер 15-ләп малайҙы, йәшләр өлкәннәр юғанда. Һеҙҙе шулай авиамеханик курсына нейгә алып китәбеҙ, Венгрияға тип шулай тиңләр. Шунан әпәт әйтеп ҡарайым, 4 класс башкирский, мин парусский плохосына әйтеп ҡарайым. Аҙыраҡ урыса һөйләшә торғайым, үткен булдым икән. С тебя опять механик выйдет, с тебя. Алып китеп, ана бер йыл город Дейерҙә авиамеханик курсын уҡып, авиамеханик булып сығып, Ил-2 самолетында, штурмовик самолетты, шул самолетта армиянан ҡайтҡанса авиамеханик булып хеҙмәт иттем. Шулай итеп 7 йылға һуҙылған хеҙмәт тә тамамлана. Тыуған байышынан әрмегә, үҫмерлектән әле сығып бөтмәгән сибек кенә егет китһә, 50 йылда Баймаҡҡа утлы яуҙарҙа сыныҡҡан олпат, бөркөт ҡарашлы, көслө рухлы ир ҡайтып етә. Йән төйәгенә аяҡ баҫҡансы уҡ эшкә урынлаша. Ҡайтып килеп, бында Баймаҡта, баҡыр итеү заводына маҡтап, 6-часовой рабочий день, хороший зарплата тип, анда газ, саҡ ҡына загрузкаға ҡуйҙылар, орҙа ауҙарған ергә, мейескә. Теге противогаз белән инәң ауҙарырға. Бер ерҙән саҡ ҡына тын алған ереңә воздух әләкә газы танауынан ҡан бүркетеп ҡала. Оҙаҡламай Түбәнге Ноғай ауылы ҡыҙы Хәмиҙәгә әйләнә. Башҡорттың күңеле тыуған ерендә бит. Байышынан йыраҡ булмаһа ла, Баймаҡты үҙһенеп етмәй Ғайзулла Әбелүзен. Ғаиләһе менән ауылына ҡайтырға ниәтләй. Уны авиамеханик икәнен белеп ҡалған яҡташтары йәш иргә ышанып комбайн тапшыралар. Ауыл магазинында ла оҙаҡ эшләргә тура килә Әбелүзенға. Йылайыр сафы. Байыш бүлексәһе булған. Әделия бүлексәһе. Шунан, анда ваҡыт етtiğine как бер нигә, рәхмиә хәрдиш яхин, мине как-то, или үҙем дә үткенлектә булғандар инде, полевой агроном полевод тигән исем ҡуйып, баяғы трактористтарҙың һөргәнен, или игенен, сафа игенен проверяйтеп ҡарап, нитеп бергә туры. Анда ла хужа булып өрдөм инде, игенселек буйынса. Малсылығында ла эшләнем, һатыусы ла булдым, ҡырсылығында ла эшләнем. Иң аҙаҡы К-700 тигән машина, трактор
Андал эшләп, ана пенсия ясап киттем. Касым Суттан алда еще авылда теге заготовительдер курс-сырья йыйып, авыл халкына. О сельсовет буенча, үзебезнең ишрахат сельсовет буенча. Элек Баймырда исеменнән чыга, Баймырда сельсовет не курс-сырья йыйып йөрдем. Олы яугыр үҙен даланлы дип һанай. Ни тиһәң дә туган иленә иҫән-һау ҡайтып, һөйөклө хәләл ефете менән 7 балаға ғүмер биреп, татыу һәм матур донъя көтөп йәшәне. Ҡолас киреп яланда эшләне. Тырыш хеҙмәте гел юғары баһаланды. Яҡташтарының илтифатын, ихтирамын тойоп ғүмер кисерҙе. Йәнкәй йәнәше Хәмиҙәһе инде мәрхүм. Әммә Ғайзулла олатайҙы балалары, 14 йән йәнсәре, 14 бүлә-бүләсәһе ҡалдырмай. Бөгөн ветеран Баймаҡ ҡалаһында кинйәбикәһе Гөлгөлдә йәшәй. Диния исемле теремек йәнсәрен ҡараша. Без Йылайыр совхозында гына 66 ветеран войны инек. Ана бер кәршкәһе бар шунда. Хәзер шул Йылайыр районда 100-дән әллә 200-дән ашы булғандыр инде. Хәзер без 9 кеше ҡалдык Йылайыр совхозы, Баймаҡ районы буйынса. Шул бөтәһе лә ята. Мынауында яҡын ғына Манапов Яһанур тигән ветеран бабай. Мин барып хәлен белеп ни итеп йөрөйм. Мин таяҡҡа таянып ҡала йөрөйм әле, Аллаға шөкөр. Бер уға йөрөп, обход яһап сығам. 1-2 километр барашым да шулай ти. Олатай йөрөгән файҙаһы бар. Йөрөйм. Көнөнә 1-2 километр обязательно. Теҙгенде усығыҙҙа ныҡ тотоғоҙ, ысҡындыра күрмәгеҙ Ғайзулла олатай. Фашистарҙың ҡотон осороп, кире өңөнә ҡыуып ҡайтарған, Европаны дер һелкеткән батырҙарыбыҙҙың береһе бит һеҙ. Һалдаттар бер нигә лә бирешмәй. Кисәге һалдат бөгөн дә һалдат булып ҡала.